asaborokiwa ntubate nyumba cy'uburaro asaba menyetaime endagire yaborokiwa baito nigere eyebirango biguru tubate birasi kuru playgroup up to grade 8 umako changu chitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakere simi 0722 408142 gose 0708 706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Ne chitariki sato o chiti chigatato mutienyo kianda umwaka w'ekibibera mangebere enaisano cyabutokiri deka ya mwegere chinsa isano na ibere cyabona mugaso mangana majye mwancho mulgeri ya Soko TV asenjira yobokeranu iletariya nenje unabotambe igonkoro kwa Daniel omwaga Mwancho mulgeri ya maya nigo toko ya chaka kurwa ase county area ya Kisii abamenyi kurwa ase binyoro a imeye ward ya Marani ebunge ya Kitutu twache north yego toka imeye county area ya Kisii babeire na akera kire bagokera maega yokonyoro bokonyi obwokubwende bwa chinda kwegwa marangeti amo ne chindagera kurwa ase abisi yomuteneli wabangina ase county ya Kisii omoske Doris Donya Aburi okwana ekerekyo nigo egati abali abanyoro bokonyi obwo bagokera igetambo kerekyo kyomwakirishi bwabangina ime county ya Kisii ase okobenyora konye nigo bate baba manyire ase matuka matambe ase mechando menene ase chinka chiabo ase bayigo nigo bamenye obayira chinka kechyo komubolia gosikobolia barayibande abali abanyare gwesokya ere kubaretera obokonyi buno obwo nabali bande bagwetera emechando ao buneyo ase echinke chiabo una omuske Donya Doris konyara beire egako bakonya itangoro kwatske mtomokaya ende ngorwe kenyero kya momurwa esa burukeza ni Marani ani mwagichana inje yendo ndaroro mongina Donya akorire kiya okonyira abantu baitu muna bachandegete chinda chibanyarete muna abana bachandegete abagaka bagotu abangina njenkwiri nyasamo senandagende nokoba kuku nayo kumwamata abatabe nyasamo senama minto bose bachiri kokolega siye nyasaba mentere chinguru nanda sibaweta mwete na baitu na nyasaye ekiagara tata nero kolenda abantu baye nande simoko genda mogenda bya mwene niyo mongi natonya nga egasi mogenda komokorera nengia nande twanyerera sekenyoro na bamata ba minto na bairi na basani banyarorire cha samaleta ngoro kilomita mwangi tenyoreke ne kiane teno mutureti gwekenyoreke entonago kerine serikali yetu yaretiro tume gaga yakiri korumia abana aba chinda kiriete batari korunka bachane gende baba ile support ya soko bawurangete ne chindagera mbiyamo tigatogende serikali yetu yibwatiro okoboko tokonyana mbiyamo kweli kimanyibe nyamwaro amana na tebira ngabanyagitari baminto kakimwakorire buya ase mwaturusiri nguru obo mana chinde chichatomenyeire kakinya sana kubaseseni onzora maryoga kakimuturusie nguru kakikonya chatwikire kaki mbuja mona jonzi nyasaba sini kakimongina tonya nyasana ukoboki nana nakugoseseni babogendera butambe mbuja mona samaleta ngoro erikimoreka na mwakobeke cyoko na ya mutu soko tenki Donya mbuya mono asakonyira abantu abo batine chando ya magoro ne mechando mbali mbali twamwera ne irimbu ya mono nande wachimutu abuntore na kitoko kare gasine sawa sawa mwanchu a umurgereria togotigara imeye county eyo ya Kisii
nigo bono abaroki bagwetanie emia yemo kurwa ase chiamate chiokonyora gwense ase skuru uyoboroso ya Nyakeiri ime ya sensi uye gotoka ase umenge ya Kitutu cha Cheno tie kaunti ya Kisii nigo babeire nigo senigo balire ira yogo chiakobeko mokia elio gokora buya ase amasomo abo yeye ngo bwetekana anegetambo keroki obosirwa ke masomo gokorerwa ebitabu amo onichi uniform egetambo kerekyo nigo kyaba kwekanibwa noyomo obwa abamenyi ebe enseme yo oigo oromumenyi ibwenseria ya Canada okwana chinga kicho nigo barokya omogokobo omonene abwe na nigo bamentabuna nigo botaka abu abereki sababu chinene chikwerera abarabwo gose gotakora buya ase amasomabo. Joshua Makori Nyarenji na tutomete iga ase skuru iga ya Nyakeiri Comprehensive School tugapima abana chiuni bali batari kwenyara ero ntwabaretera chiuni echo ebikoroto chisocks twabaretera nebitabu nechikaramu igo ntwacha gosira kenyoro ekeiga kya Nyakeiri na abaibuli bali batari kwenyara bo igo nande abaibuli abana mbaroro konyora abaibuli babo basirete batari kwenyara buye igarene na baroba bwato bolemeru bogete na barobu ntwababeka ase program ye chiuni twabaire next bono nande nto bwateganga yokwenda chiskuru chinde totete gukora chiskuru chonspi chire Kitutu cha Cheno courtesy of Joshua Makori Nyarenji iko next nto bwate skuru nande tokogenda kere skuru ende onsi etaranyora ase Kitutu cha Cheno mobe tayari ngocha torase mule eganga ya masomo negento kya muhimu sana omweshimiwa Nyarenji igataite korora ng'abana basomire igataite korora ng'okonyira abataka igataite korora ng'okonyira abantu bonsi babo Kitutu no kioroche achire korora ng'okonyira abana ase skuru ya Nyakeiri tari skuru ya Nyakeiri yoka akonyire okonyire since primary okonyire Nyagisenda nande nabwate planning ya yogokonya skuru chinyinge ntubuna abalimu bono we hope abana aba konyora batabwate none uniform bono nsachindo mchando babwate nonye nkurunga because nabo yale konyarekana matukande mbago che school because they don't have uniform. Now that you have assisted them kwa bakonyire banyole uniform, I'm sure they will be in school, they will be in class, but batoke bali present every day. Their performance now will be good. Twaigure biye muna abaiboli naende tutagete round ende na intu abangi na torore na toboy no nereso elinde na intu esukuru ya iterole kanebuya roja bana babeire smart bonzi bi igonya sao itu tigagosenie ase ogocha Nyakeiri na intu twagokire muna abantu be family nerebuya amaonchereria gokorwa ase amangana ayobogori bwechikonda che serikali uchia aso mutandao oria o procurement aya gorengana ano mwakili Franklin Otieno Mokaya ukwana ana abariki ibegeteseni egensoko TV emambiarero Otieno nigate abuna ekyo nigetambo kirekura leto bwasioko asemeroberio yamagendro ya serikali yaberkoba agekobwatiranibwa anobokurumi obonene anene amatuko abwangoiga omwakili oyo obono nigo nonere arokirie ganga yaye yokumirara mate ekerego kebochumbe bwebunge yabo basi ase ababoliri abasesa ababoliri abaiboli nabo igo kurwa sebunge yabo basi kobasomia abana babo nabo igo gwesokia sobonge eri gwaka chikura asagiya kura iko mwaka bw'ikirubere na 2025 asa mangana procurement dichi kondiga netiko change naende mangana inaro chinkwani chonchiro ngadi chikoni tagerego change korusyo bugoli bwa serikali korwa sama sakaraya ochiase omutandao omutandao nabenge njire yetu arusi yani njire inga korwa analog osi digital negente serikali rigireti gelinga ndotake tutomanya ebwa gache pale nga kigava na ikero muntu oyo kaze niyo yayo yo chokwa gache para nero manyite kwa gache para na asiri igoli liko konyo mwana inchi so ase asam okugoro kwa masakara ya kawaida na bantu bakobeka masakara 10 mwanyoro yo mokoreki baigwe para para 100 million yena na 1 billion ono okuno kugacho okotema kore ngobo kurumi na kumanyanga onye file nere yarueta setende ngonye rusetiororo onyo muntu narubwete tende ngakyaye bwete nabanga mumuro mwabo governor
nero rwete ligo ligiya na ase maega yae mpara kichinda koreki agachire tuchitumeka kumanyanga na bakwagache igo no gotema korengo bukuruminga ne bangu muntu irwe tenda nabo kumanyanga ngakia chite gocha mpaka akoreki mpaka agacha kwenyora igo i procurement igende uchi gotwane igende kuri kwegesongonga obwasu ekigusinga obwasyo egesokorunga visibility so ekero kwachire kwabekira masakara tubwati connection utakire ku understanding the reason ntanyore tende na sengenje umuntu naro nambe yamubwata experience kumbwa namba ibere ubwata masakaronsi namba cyo tubegeta masakara ase chinga kichingia ende ligo liri yae korengana ne chiro mbiyere kubweria so ekero gocha ku apply na ende onyorwa koreki kwarengire lakini chitenda cha siku hizi cyo korugutuko agoto nganchu na 10% nakuru 10% igiro chokaraki kobo na 10% ige kobo na boko yorra sina because mwana biashara taiyo ubwazi zibata cyokurwa kwando umubasi motenga umubasi nto konyara gosomia abana tosinyugwe somi nto abanyene igo kego chamambi yae tokorekere gento na abantu abangaini ko chakera ko ira abana esukuru kubarigeria ase bagosoa okoro umurimo baito buronge nabo yo gwakachikura chito cya buronge. Bono tigotambuke egoika ase county area ya Nyamira maega ye familia yemo gosiria abantu bane ase okojia agwetera umuriro imeye nyumba yabo bono gose eikeria eta imeye nyumba ya gose imeye nseme ya makoroto eward ya geseme y'ebunge ya Kitutu Masaba imeye county area ya Nyamira nigo family eyo yatigarete yasabire obokonyi gochia ase bali abatigetwe family entigari yo obono yanganya agochia asensemo ya mogombo maega gose magaga yo kuburwa na kendene gyonsi esebiri byonsi bya yete nyomba nigo bono basabire abarai ao gwesokia edia konyara kubasira kwana chingaki echiechyo nigo ononye nigo family yasabire otukwa bongo gokorwa maega yo gosiria ko musacho yo omonginoye omwana obo nabo igo ono mucho korobo ase batogete basibire osambwa nyomba kuya agoika kobaribu kuri kusabira nyamaita kenga okwera bano nabande no moichano mone ikeranye ke nabo kengagete kege kamba gondurwa ni mwe ikerama ngana ya chete ntate biringo imo kibugo ngo chigo ko nganyara na bana bane bakoye babeire libu no rokete ngaba ali bakoigo chiali ono na tantanete gasinyo gentongo kora ono ngong chane ta abana na tigeirwe abana chintakana una basogete batabu atikende mumanye ta abana abaiseke ngakibago tumekangana babwate batabu atikende ngakibago sirwa ngana asenge twanyolire ekeranyeken eke kongumono ekera gosiria abantu bana ase family ngendete kyomo cyane sana but musoti mindo ngatiga abana atigeta abana bane kuna mwati kire kuiwa babere ngokora bali form 4 omokoti ngokorare kipse grade 6 no monene akolete catering lakini takwatiga siakora na I appeal to the national government na county yetu ya Nyamira the officials abanene ona ngo basabanga akimukonye family abana abanyole stili haki yao ikera kwa ndo atebiunga tudineke mebireye kumaine mutararekana but ngo akire county commissioner ya Nyamira ngambye mono ekiagera arule obo chika abana abanyole haki yabo egere masisha maye kogendera mwanchu murgereria kinege korwa kyogo ichania kirage na Bunen Soko TV nigo togusabanga banyimbo banyare koira omusako mutindi eriyo aboene banyare gotoka ese amateri abete koba ke gutigara na togotigara imeye konti ya Nyamira nigo tokugendera nengana ayende yogo ichania bono abanyanyimbo korwa ese kenyoro kya mausi eward ya Nyamaya imeye county ya Nyamira bachakiri omusako mutindi kumurigyo mu muroyo mo ogwe myaka 23 ase Marieta Gideon Makori
oyo gotebekana kumuita omunyaroko yomo asegeta Faith oyo renge omwanchi oye na gotindeka omubiro oye ase engore yamo yeribwago oritambe abasani amone amati omunyaroko oyo nyagosira nigo obaikire enseme yo na nigo bagenderete emiroberio yo kumurubara nigo egotebekana bona babirabo nigo obakoreta amatemu abo oyekerasi ya 12 omwaka eta na bonsi nigo obarenge gochabasoa ase University ya Machakos Faith nigo abere kagosira asegeka kyomotienyi oyo mobono kurwenka yabo. Mwili imekaa hapa kwa siku 2 na bado hatujajua chanzo ni nini na mbona bado hii mwili imekaa hapa kwa hii masiku zote. Ni jirani ya huyo Faith mwenye anaongelewa amezikwa hapa nyuma. So Faith mimi nilikuwa namjua ni msichana, alikuwa msichana mpoa sana. Alikuwa anaenda Gata Church every Saturday. Alikuwa anasaidia jobs mingi huko kwao. Alikuwa mtu kanisa, hakuwa na mambo mingi, sijasikia kigombana na watu. Tukachimba kidogo tukakuta kumbe mwili iko chini, nywele kaonekana. Na mwili mwingine kidogo tu ikaonekana kiasi. Wakasema hawana uwezo ya kumtoa mpaka waende wapate court order ama wapate government pathologist ambaye atafufua hiyo mwili. Tarehe 30 mwezi wa 7 huyu msichana alitoka nyumbani saa 11 na dakika 15 hivi. Akiongea na simu kuelekea kwa barabara, mama akajaribu kumzuia asitoke, akatembea tu. Mwanchu muregereria nebikorwa byogoichanikirage ibi byabere bikobwataneka ase kira ritko anene ikuru county ya Nyamira kone gotogosaba embe UMB eneterare na nigomorembe amona mokweri buna yuje botutukanu agocha goikomwerio kurese county yo ya Nyamira togoska motwe omokonyi ibwo murai wense Professor Kithure Kindiki nigo ayene kiribuna agoika omwaka bw'ekibumerongebere na isa naibere nigo serikali ya Kenya Kwanza erabe yarure amabagaye kigase milioni yemo inse yo muroberi ibwo bogachi ubwekinyomba acyamagoria inse ekiyo kimanyekaine mono abuna affordable housing nigo ayene kiri omorembe kobekwa iliyo kogenderera wose ebikora byokurumia kukikoera na wose gokoreka emergency ya Kenya Kindiki nigo ayakwa nayo korwa asensemo oya karane asomerana ana chiribu chabasae korwa ase county area ya Embu. Si fire inoma sinoma inoma sinoma imbwekse ni 2 term. Let me ask you, if by 2027 if we will have created 1 million jobs under affordable housing markets and hostels, 1 million jobs under Kazi Mtandaoni, 1 million jobs under Kazi Maju, 1 million jobs under another assortment of jobs, including the Kazi Mtaani climate work. So you have like lifted 4, 5, 6 million young people from joblessness and hopelessness. And you can now request for more time to do more. Okay? So continue asking the questions. Continue asking the questions. The country must be free from violence, from corruption, and from the things that make our country slide backwards. Namsikubali. Be good stewards. Ask the hard questions, especially to those in authority. All of us who are in leadership, ask us the hard questions. But in the process, don't allow people to manipulate the national challenges to incite young people to destroy their own country. So I want to stop there and tell you that I'm very happy to meet you. I just needed to share this with you, encourage you, and plead with you not to get into negativity. Democracy is a very simple thing. There is a season for politics. People make their case. They state their agenda. We elect some. We don't elect others. And even those who are not elected, it's not that they are misfits. It's only that they didn't have enough votes. Mwanchwa umurigereria gokorera nigobono muchaji iwe kigambero ekenene Justice Isaac Laneola atebire buna
agose atebire buna ebitambukiro gose ogotaba no bwene nabo kwairire ebitambukiro byo bwene gotairwa ime yense ya Kenya aboikranu nigo atebire nga igoika ebitambukiro bene birwe ire gwikirania obwene bwese ya Kenya neola agokwana asomosangirikano yomo nigo atebire buna ense ya Afrika amo na mariogi yaba Afrika amo nse cheine cheisiko nigo arekanire gotwara obotutukanu ase amatuko abwango iga. The question of immunity for state officials, the question of state sovereignty for state officials often impede accountability. Those who are here during the Kenyan situation cases in 2007 to 2013, and yet nobody's questioning the continued impunity and the defense of immunity by state officials. Civil society in all this work is very important. They are with us in this fight. Accountable, responsible media is very important. We can have many of these discussions if we don't have media which reports about it, truthfully, objectively, with education. Mwancha umurgereria chideka chaptukeni komina kianda igoro yechinsa isano na ibere chabana magaso ende mbuya mono sogendra gototengera egeteseni kyao kyabene Egien Soko TV na nikonkereri bagelio gosoma chimese jibe ibere isato esebali abatumire wetera somotando ito o Facebook igaiga agotaba korokwanganere jeria kerebo ni one time if nothing will not change in 2027 karengoyo agokwanira igoro ya amangana Isaac Lanora igoro yo Ukrainian na gotatwaro bwene imeyense ya Kenya. Kolto Oto agoteba am watching you live from Chinsemo Chomochi o Nairobi. Jeria Kerba agoteba oyono mwanchibori igose eno oboiti obobepi oyo Jeria Kerbo na agokwandra egekoro kerija korekana sensemeria ya anyamaya. Agoteba eliatirana is Excellency Teacher Otunga am watching you live. Ndo chakoro kwanga mokwa iyane korwa mambia iche eminto igobire morraga tebere kurweke mambi komina ibere niga ategerete geteseni go satengete geteseni Egien Soko TV na bateba mangano nsiga iga agendrete kubwatanse kyanda agei komi agateba nga Nyabuto the comedian gose Nyabuto the comedian ndani kama kawaida Soko TV nero TV ye chinguru listening korwangombu mama ime ya Ibrahim Kingdom agateba gari ime ya Ibrahim Garo Kingdom egoika ime ye county ya Kisii gose Bahrain mwancho mulgereria chabto kideka emeronge ne yemo chinsa isano na ibere cha bona magaso igo konganchira mbutorera mangana maya gabo so magaso bone gakorende icyara gegetone egiye chinsa ikomigoro ningana nende mega iga ngoretera mangana yo bona neto gwateka korwa chingongo au chinse ime ene isko yo muchiyo o Nairobi asinchira ero yobo ikiranu erietari anenche igonkoro kwa Daniel Omwaga twara botegereri amonobo sonchi borobuya.